ribut mengenai Nikita Mirzani. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die, and this is my game to play, to claim a brand new name, and I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sleeping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Deket sama Nikita Mirzani. Come on lah, kalian-kalian yang membuat onar, maksud gue, orang-orang yang menyudutkan Nikita itu kan kalian sebenarnya cuma jealous aja, kalau gue bilang, karena kalah cantik gitu ya. Karena kalah cantik jadinya jealous gitu. Jadi ya, aku ngerti lah ya kalian tidak bisa sepadan gitu ya, tidak bisa menyaingi Nikita Mirzani ya. Ya aku ngerti lah, nggak apa-apa lah, it's okay, itu kan namanya juga manusia kan, cemburu itu kan biasa gitu loh. Tapi yang lebih parahnya itu, siapa namanya itu pengacaranya Dr. Reza yang mengatakan bahwa Nikita melakukan kesalahan, inilah melanggar hukum, karena sebelah bla bla apa lah itulah, kayak nggak mudeng lah ngomong apa dia. Yang jelas kok bisa gitu loh, pengacara itu nggak tahu bahwa memang hak orang lapas, orang-orang di hak narapidana itu dikasih hak untuk bisa telepon, bisa live gitu kan. Kan ini kan sekarang dipertanyakan gitu loh, kemampuan dia, knowledge-nya dia itu di mana gitu loh, ya kan? Ini kan mempermalukan dia sebagai seorang pengacara juga gitu loh. Kalau misalnya dia profesional pasti dia akan tahu batasan-batasannya berbicara sebagai lawyer gitu loh. Kok lawyer kok kepo jadinya, itu kan kepo banget gitu loh ngurusin kehidupannya Nikita di lapas gitu loh. Orang sudah di lapas ya kan, terus kemudian kalau sudah di lapas apakah dia bersalah? Belum tentu, ini belum ingkrah Pak, belum ingkrah Cok, ini masih ada nunggu, ada naik banding, ada kasasi, nah easy, masih panjang Cok gitu loh kan. Jangan terburu-buru lah gitu kan, ya kan, semakin kalian ngomong banyak itu akan selalu mempermalukan dirinya, gitu lah guys. Kita pokoknya tetap ya, untuk para fans Nikita Mirzani, kita support ya Nikita ya, sampai nanti kita hukum ini akan ingkrah, ataupun hukum ini akan memihak kepada keadilan buat Nikita. Oke? Bukan untuk Nikita juga, untuk keluarganya, untuk anak-anaknya gitu loh. Ya kan? Jadi semoga Nikita bisa dibebaskan dengan memori banding. Sekali lagi, dengan adanya memori banding ini akan ada pencerahan, ada sesuatu yang baru tentunya, ya kan? Dan gitu guys, tetap semangat ya, dan selalu berpikir yang cerdas. Thank you guys.